panjai kitai. Ya, tabi peninga. Kitai betemu baru ka sekali tu ba program Pengingat Tuai Cherita Chemegi ba tusun ti ke 13. Lalu minggu tu kitai nampung uhh cherita Chemegi tu ke ujung agi. Udah bekau cherita tu ke dilengka ke ba senentang Berinau ke madah kediri deka ngambi pemenga jelu ngagai siku orang tuai ke diau ba Rumah Japang kira iya pejalai lebih setengah hari ari menua sida iya ba Emperan Ridan. Nyadi pemenga jelu ke deka diambi Berinau nya. Endang diberi Raja Dau ku jerita ngagai orang tuai nya lebuh iya ke ngidupka siku nyumbuh kai nyau deka mati temu iya dalam kampung. Au nyumbuh nya tadi lalu dibai iya pulai ngelang ke umai iya lalu dintu iya memanah. Kai dintu dibunuh nya deh. Endang sigi didupka iya. Beri iya makai meh nya. Macham utai da kena iya ngidup ke nyumbuh nya tadi. Kira sebul uhh sebulan udah nya dia nyumbuh nya lalu gerai lalu pulai baka selama orang tuai nya. Laban iya bansa orang ke sinu deh. Iya enda kempang ati medis tauka munuh nyumbuh nya tadi. Nya alai meda nyumbuh nya udah gerai lalu udah tau bejalai dia iya lalu nganjung nyumbuh nya ke dalam kampung enda jauh ari tisi umai iya. Sebedau iya ngelepaska nyumbuh nya tadi dia deh orang tuai nya lalu besampi iya bejaku aaa tu aku ngelepaska dek. Ngambi ke dek nya idup baka selama lalu pulai ngagai kaban belayan ti baru. Ti nitih ka pemedih ati aku tu meda ulah kita ke ngumbuh ke ngachau umai enggau tai tanam kami mensia. Nuan sigi udah ke bunuh nuan. Tang aku enda munuh deh aku ngidup ka deh. Nya alai pesan aku padah ka bala di anang asuh sida iya ngachau tauka menyati utai ke ditanam kami. Ti kita ngereja nya lalu ngelaban jaku aku nuan enggau bala nuan ila tulah parai lu semagang kita sekaban dalam kampung din. Mupok deh alai. Tang ingat ka pesan aku. Pia ka apai tuai ne tadi bejaku enggau nyumbuh ke deh lepas ke iya nya tadi. Nya ku jerita lebuh nyumbuh nya ninga jaku apai tuai nya tadi dia iya enda ke kebut iya nya tadi. Lebuh iya merening agi apai tuai nya dia dia nya selalu. Ngerising ke ngeli iya lalu baka ke nemu nyaut baka ke ketawa gaya nya tadi. Udah nya tadi dia seduai lalu sama beserara enggau pangan diri. Malam dia malam uhh udah nya tadi dia apai tuai lalu bisi mimpi iya. Iya asai ke betemu enggau siku orang besai bendar orang nya tadi tinggi. Sereta bebulu. Lebuh meda orang nya dia deh orang tuai nya tak bisi berasa takut iya laban iya enda nemu orang nya iya nya sapa kini orang nya sigi ukai mensia nya ku ati iya. Iya lukar ari nguyang kediri tang orang nya lalu bejaku enggau iya. Anang rari deh tuai orang tuai anang takut. Enda ku munuh deh. Aku betemu enggau nuan ukai ka medis nuan. Aku ka nulung nuan pungka. Enda nuan ingat diri ke udah ngidup ka aku ngelama tu. Pia ku orang nya bejaku enggau iya. Apai tuai nya ninga jaku nya tadi lalu enda nyadi rari ai. Iya lalu bediri dia enda engkebut. Aku tu Bujang Runggah Raja Tanah Kampung Puang. Raja Dau ke bekangau nyeruma petang. Raja nyumbuh ke rerauh di Kampung Puang. Kena ari pemanah enggau penelap ati nuan ke ngidupka aku, aku udah parai ira tuai. Nya alai laban nuan udah mentas ati enggau aku, aku deka malas pemanah ati nuan. Aku udah ninga sampi nuan ke minta bansa kami enda agi ngachau utai tanam kita. Nya alai aku deka meri dih pemenga tu ngambika deh bisi kena nuan enggau kaban belayan dih dudi hari ila lusa nyaga utai tanam kita. Asal pemenga tu deh basu kita lalu ensai ke ba sebelah umai kita sebelah utai tanam kita bansa kami jelu sigi enda mudah. Ngachau umai tauka utai tanam kita. Ai tu tau unsur ke kita ba daun kayu lalu udah nya lekat ke ba sebarang endur ngisi umai. Nya baru kami nemu lalu enda mudah ngachau utai kita. Aaa tu orang tuai nyah ambi dik. Simpan memanah ke nya anang ngelinyau ke iya. Pia ke Bujang Runggah nya tadi madah ke orang tuai nya bejaku enggau iya dalam mimpi. Iya lalu nyurung ka siti utai ke dep pegai iya ba jari ngagai orang tuai nya tadi. Orang tuai nya mega lalu nyambut iya. Udah iya nyambut utai nya tadi dia orang tuai nya pan lalu tedani. Lebuh iya tedani dia iya ngasai ke diri nya tak bisi tegengam ke utai ba jari iya. Sepi iya tak kering. Iya lalu mai iya ngagai api, api kelita ke semak endur iya tinduk nya dia. Udah nya baru iya meda utai ke diberi Bujang Runggang nya tadi tak sigi batu kira ke mesai tunjuk indu kaki kitai. Penyelai batu nya ku cherita iya begamal baka mua jelu kera. Nama deh gaga endar mati orang tuai nya tadi udah iya ke bulih batu pemenga jelu ke diberi Raja Dau tauka Raja Nyumbuh nya tadi. Udah pemenga nya uhh tadi ti iya da kena naka pemisa-misa ku jerita. Tang penti iya enti kitai ngena iya dia kitai enda tau sekali-kali ngirit utai nengah umai seagi utai ke ditanam kitai dia agi bisi. Enti penti iya dilanggar pemenga nya enda ngasi lalu jelu babas bukai datai ngachau umai enggau semua utai ke ditanam kitai dia. Nya meh jerita penatai pemenga jelu nya tadi ba apai tuai nya iya ke ka dami berinau. Nyadi ku jerita enti umai dijaga ngena pemenga nya tau ditinggal ke tau enda dijaga sigi dijamin enda dikachau jelu. Ukai semina jelu baka sa nyumbuh kera enggau tupai. Enda ngachau umai kitai nya tadi. Bala sida chit, sida landak, sida angkis enda mengachau utai tanam kitai pak pemisa iya. Nya kebuah berinau tu endang berarat deka ngambi pemenga nya meda umai sida iya nya tadi balat bendar siga. Lemai sebedau iya ke nurun. Ngagai Sungai Resak. Dia entua iya ajan nanya ke pengelama iya kin ti utai nadai nanggul enda ga ku lama ti tau ulih rumban aku inah pegila da ku ka pulai baru. Pia ku Berinau nyaut entua iya ajan. Enda ulih ngenyampat nya anak. Nadai nyutai bangat nerumban ke nuan. Nalah gedi tadi nyu bejalai ngelaban malam nengah kampung. Ukai kitai nemu utai ku apai iya mutik. Nya medung tani penyamai ba ati nuan meh. Ti udah kelalu bangat laun anang ke dimulai kediri lemai hari kitu. Ukai nya semak nya. Ku entua iya lemuni. Enda aku bangat tak lama ngerindang diri. Abis aku lama meh menua malam. Enggai ka apai tuai nyadi nadai dia kini kitai nemu nyu nganti iya ga. Tang aku sigi enda lama hari dua malam nadai bisi pia dia. Enda laun mari dua malam pia ku Berinau bejaku enggau sida sebilik iya. Bini iya chemegi enggau indai iya santih enda munyi tang tudah chemegi tak baka ke bisi pengirau ati ngenang laki iya ke deka bejalai ngambi pengenga ba menua orang di Sungai Resak nya tadi. Laban iya umas iya penyauh deh lebih setengah hari ku jerita. Malam nya sebedau seruai iya tinduk dia chemegi lalu nelai laki alam kibung. Jimat ke nuan bejalai laki wai enda enda bejimat nengah kampung kitai enda nemu menua ke depan sakin pia ku tudah chemegi berinau enda munyi nyau kepuas baru iya bejaku. Anang irau nuan bini wai. Aku tu endang teleba bejalai nujah kampung tuai. Nuan ke tinggal ditu enggau semua kitai sebilik enda tau enda nyaga diri lalu ngemata ku umai kitai. Pia ku tudah Perinau ga bejaku nyaut bini iya nya tadi. Nyau sinu ga seduai ke pangan diri ne. Udah ga baru dua bulan jadi enggau pangan diri. Ni enda benung maya ke gawa nya neh enggau pangan diri. Enggai entu bepisah eh maya nya anu ai. Udah nya seduai apan lalu sama tinduk kemunuk mandai ini mejam ke singgan mata tisi. Aaa udah nya tadi nyau pengelama seruai tinduk ku jerita nyau ke 18 kenyap baru hari pelalu teberingkas tawa siang. Tumu pagi nya udah sida sebilik makai dia chemegi lalu nyendia ke bekal da bai laki iya berinau ke deka mansang ngagai rumah japang ba Sungai Resak. Ngambi ubat pemenga jelu. Udah utai siap sedia magang berinau pan lalu nurun mega iya. Meda iya nurun dia udok iya ke benama Chapan nya ka enggau. Tang berinau enggai mai iya. Eii nibuh enggau peri Chapan tinggal ditu deh. Ti bisi jelu ngachau mai kitai nya salah ulih nuan buru gagai. Pia ku Berinau bejaku enggau ukui iya ke benama Chapan nya tadi dah. Nyadi tudah Chapan pan laban ke mereti udok nya endang begulai enggau iya te selama umur uhh ari mit munya lalu ngetut iku iya ninga tuan iya ke enggai mai iya bejalai. Udah nya Berinau perlu mupuk bejalai. Napat ke jalai kandang selalu da tengah sida iya ba dua buah rumah uhh panjai nya ti sida iya begusung pangan diri. uhh Bejalai metudah Berinau tadi ngejang ke menua sida ba Emperan Ridan mansang ngagai rumah Japang ba Sungai Resak. Kitai ngelengka ke Berinau ke mansang ngagai rumah Japang. Kitai ngenang enda lama utai ke nyadi udah bekau Berinau ke ngejang pagi nya. Kira iya hari baru muchuk raras dia mutik apai Berinau lalu bejalai iya mansang ngagai umai kin. Meda iya bejalai dia chapan lalu nitih ke iya. Iya ke bejalai nya tadi endang nisi umai sebelah-belah uhh umai nya tadi berati ke baya ke gaya umai ke jadi kachau jelu lebih agi sai nyumbuh ke ka endar masuk ngachau padi. Nyau kelama lama seduai iya chapan ke bejalai musin umai nadai ke seduai iya bisi meda. Utai nya tadi bisi masuk ngachau umai sida iya. Meda baka nya dia mutik lalu nudok kediri ba atas batang semak tunggul tekam. Iya lalu muka kuyau iya lalu ngiling daun insap. Chapan mega enda enda mega bejalai maya nya ningkap semak iya ke duduk dia. Baru ka nuchul nginsap iya enti dia muti alu ninga utai ka semetak. Chapan lalu bediri tang muti lalu nempa pala chapan enda ngasuh iya ragak. Udah laban ne muti tu tadi deka meda utai nama utai ke memunyi semetak nya tadi. Munyi dan kayu ke patah. Chapan perlu nuduk diri baru iya tang pala iya semampai jejengau merening ngagai tunga utai ke munyi nya tadi. Mutik lalu enda nyadi nungkun insap iya. Mata iya lalu begining deka ngiga utai ke memunyi nya tadi. Enda lama dunya dinga semetak baru ga utai. Munyi dan kayu ke patah. Sekali meh mutik tu merening ngagai tunga utai ke munyi nya tadi dia iya meda siku nyumbuh. Besai nyumbuh nyuai adau nya. Tada sesipa pejalai mansang ngagai umai ke iya pansut ari dalam kampung nya. Nyau tegetak nyau tegepang tudah mutik meda nyumbuh nya nadai enda ngemesai-mesai nya. Peda mata takut meh nya tadi tak baka ke besai agi ari kitai mensia tauka kurang lebih enggau pemesai kitai mensia. Au lebuh iya bediri. Nya meh mutik ke merening nyumbuh mansang ngagai umai nya. Bisi ka bebuya takut mimit iya laban iya nemu nyumbuh nya sigi nyumbuh tunggal. Nyumbuh tunggal sigi nadai kaban. Tang orang menua nya tadi selalu nyelai selalu deka bebali nyadi antu tuk tuai ku orang, orang menua nya. Utai nya tadi nyadi nyumbuh tunggal tu. Ka bebali nyadi antu tuai iya selalu betayun. Iya ka betayun ba dan kayu nya tadi ukai duduk betayun tunsang nya. Dia iya bebali nyadi antu ku jerita. Enda lama dunya tadi dinga kenu nyawa japan enda nemu agi nyalak nyumbuh nya tadi. Japan enda sigi udah belanak dulu. Enda temu mutik laban iya ke tembu kiruh mening nyumbuh nya. Nya menturah chapan ke nyalak bendar amat mansak ngagai nyumbuh nya tadi. Meda chapan nya nyalak dia, dia deh nyumbuh nya lalu isin adu ngeransi iya. Iya lalu matah kedan kayu iya ke semak iya dia tadi ka dikena iya ngeremba tauka ngenakut ke chapan. Pia ga iya tadi ngerising ke ngeli iya deka ngetup chapan. Chapan tu pia ga sikar amat ga laban iya ke teleba deh dibai ngasu lalu suah udah nyala babi. Enggau rusa. Meda nyumbuh nya tadi nyau ngenan deka ngelaban chapan dia deh mutik lalu belubah lubah mansang agi nyumbuh nya kian ke mai sangkuh sumpit iya. Nyadi ajan ke sama bisi ba umai lebuh nya lalu ninga nyawa chapan tu bendar amai nyala. tunga ngagai umai sida iya muak ari ulu Sungai Barik nya. Iya perlu beguai-guai kenu iya belanda ari tisi umai mansang sah nyawa chapan nya tadi. Isan iya mutik iya ke nyubok ari tisi lebak da baruh din majak ga iya nya tadi menselit bejimat-jimat nyeliah ke madang padi mansang ngagai nyumbuh nya tadi. Nyau kelama-lama iya ke ngerayap belubah-lubah iya perlu semak endar ari nyumbuh nya ku jerita. Kira ka pemanah iya penyauh meh iya ari nyumbuh nya tadi. Tak ada disumpit iya nyumbuh nya. Mutik pan ngambi laja sebatang agi lalu tepu iya ngagai sumpit sereta lalu tuju iya ngagai nyumbuh nya. Iya meh nyumbuh nya benung melakang ke iya dia deh mutik lalu ngesuh keraja iya nya tadi penapai ingat. Peda kena ada bebital laja nya tadi mantil jumbal burit nyumbuh nya. Mutik lalu meremi kenu iya ngelalai kediri ba pun padi enda ke kebut laban iya endang nemu nyumbuh nya sigi ngeransi ngiga deka nemu sapa orang ke nyumpit iya nya tadi. Aman ga nyepi utai tadi ada ngat mantil burit iya nyau sai ke sengan indu gamang deh. Dia diumbuh nya lalu ngema burit iya nya jari iya lalu tetemu uhh tetemu ke laja iya ke mengkang chechuit ba jumbal burit iya nya tadi. Iya perlu ngentun laja nya lalu ditikau ke iya. Udah nya nyumbuh nya pan lalu ngebu kediri ari ari endur nya tadi. Meda iya rari dia chapan pan lalu nitih ke iya ari belakang nyau enda ngetu-ngetu nyalak iya. Nyumbuh ke rari nya tadi sigi kelalu enda ngetu nuju serarai umai kin. Maya nya tudah ajan ke sama mansang ke iya ngesah nyawa chapan nya tadi pan mimit da nyau deka besatup enggau nyumbuh nya. Nasin ka nyumbuh nya rari nya tadi. Nyau rauh-rauh nyawa iya. Nya mih ajan meda nyumbuh nya laju amat nyu baka ke nikau kediri iya nya tadi ngeruntu rari. Tujah tudah ajan penyu mengkechit ke tisi ke nyauh kediri empu ke bandir perawan ngaih ke kena duju iya. Eee nyau enda sempat tudah aja nyeliah ke nyumbuh nya tadi amat te mesai rama rebut da ku iya. Ambis endar mimpi rawan ajan jamah nyumbuh nya ke nyemimit da ka nuju iya. Nyumbuh nya tadi pan lalu ke kebu ngerari kediri ke dalam kampung ke. Chapan mengkang nitih ke ari belakang. Meda nyumbuh nyudah rari nya baru mutik lalu bejalai ka nitih ke ngagai tisi umai ke. Datai iya ba bandir emperawan kalai isan iya ajan belalai tadi peda isan iya nyepuchat mua agi takut. Au iya nya tadi teduduk nyandih kediri ba bandir pengerawan nya. Apu ndai di di nya isan ku mutik. Au aku metu isan. Akai eh mimit da aku tu nemu deh nyungka kena tuju meti ngayau meti salai numbuh nya tadi. Ti baka iya enda memunyi enda rerauh udah aku tadi. Laban enda meda iya. Ni da aku enda tuju iya. Ku tudah ajan madah ke isan iya mutik nya tadi. Ukai nama meh nya isan. Iya ke rari nya kan nyepi burit iya nya nyuh angat ne udah disumpit aku. Pia deh ku mutik. Pia ajih ke mati ne jerak pia ku ajan bejaku. Seduai apan lalu sama duduk sambil mending ke salak chapan. Ke nitih ke nyumbuh nya tadi. Dinga kenu nyawa chapan nya nyau din jauh amat munyi iya nyudah. Enda nemu dini endur nya. Aman da dinga aman da. Jauh chapan nitih ke nyumbuh ngisan. Pia ku ajan ti pia nadai nemu ngesah nya ku iya bejaku enggau isan iya mutik. Ninga sala chapan nya tadi nyau apas ujung ujung nya nadai dinga agi dia seruai sama setuju enda nitih ke chapan nya laban ne seruai enda nemu nyumbuh nya sigi udah jauh depok kampung din. Ti nyema iya nya tak parai enda jauh ari tisi umai nya dia tentu chapan enda ngenyauh nya nitih ke iya ke dalam kampung kiye. Ka nyenda mati meh nya isan. Iya ke mutik bejaku. Udah nya iya lalu meresa laja ke dalam temilah ke ditangkin iya ba punggung nya tadi. Peda iya semua raja ke dalam temilah iya nya. Iya ke udah lama magang-magang. Bisi kedua ipuh ke lekat ba ujung laja nya ku jerita. Mayuh udah nadai agi uhh ba ujung laja nya tadi. Sekeda semina ke bisi tinggal mimit aja agi. Ni ka tebunuh kantu tadi iya patut nyumbuh nya enda mati. Laja ke deka aku tak iya ke lama memagang betaun taun tu udah. Ka nya nyumbuh nya bangat ngagai asai utai nya ba iya pia ku tudah mutik bejaku. Amat ke dih isah. Uji tingku tu kena dih ngambi ngemal ke iya nya tadi. Ka bisi detat ke iya. Ti mimpi enda manah. Abis iya jauh ulih mindah bepuluh depa. Sigi tetingkap terap iya. Ku Ajan bejaku enggau isan iya mutih. Lama diri seduai iya berandau dia tadi. Nyawa chapan ke nyalak nyau nadai agi didinga seduai iya. Berasai enti chapan nya terlalu tepejuh isan. Kasih amat iya. Ku mutih ku nama nya mutik bejaku. Iya nyirau ati laban nyawa chapan nadai agi dinga seduai iya. Eh nemu iya pulai dah pelaba ku isan. Udok tu iya nemu mau dah. Jarang aku ninga udok nemu tesan. Semadi nyau bangat jauh tepejuh. Pia ku ajan nyaut mutik. Aaa udah nya tadi mutik seruai ajan pan lalu sama mulai kediri ngagai langkau sida iya hari nya tengah hari maya nya. Udah nya tadi sehari hari nya nyentuk ke hari silau nadai ga chapan tu pulai. Tudah mutik sigi enda mindah duduk ari mua langkau merening ke seberai kian ke ngicha ke tepeda ke chapan tu bisi pulai. Nyau sama bela tusah ati ne sida sebilik meda chapan tu lalu nadai datai udah ke nitih ke nyumbuh nya tadi. Sida iya sama sayau endar ke chapan nya deh laban iya bangat mereti sereta penyalak amat. Aaa leka kitai genteran cherita tu dia kitai ngerengka kena lama nganti pemulai chapan nya tadi. Nyadi malam nya dia tudah chemegi nya enda entu ka tinduk mata iya. Tang semampai bekalih ke kiba bekalih ke kanan nama telentang nya. Mayuh utai ke ngasuh mata iya enggai tinduk irau tusah ati. Iya berunding ke laki iya berinau ke ngambi ubat pemenga jelu ngagai rumah Japang ba Sungai Resak. Selamat ke enda meh laki aku nya lebuh ke bejalai kin pia meh ku runding tudah uhh chemegi nya tadi. Pia ke iya ngenang tudah chapan iya ke ruang deh pulai. Ti laki iya datai tentu iya lalu nanya ke chapan lebuh iya nadai meda chapan nya ayan. Pia sida tusah ati ngenang umai sida ke balat bendar ke kachau jelu siang hari enggau malam hari. Nya ga baka apai enggau entua iya endang enda ngetu-ngetu bejaga siang malam muru jelu ke ngachau umai sida iya. Nyau ke lama-lama engka nya nyau. Baik iya ke puas ke kasak bekalih ke kiba ke kanan meh nya kini dia deh chemegi. Tak lalu lelap tudah tuai. Baru iya nya bulih tinduk. Bedang tu pangan lama iya udah tinduk nya tadi dia iya lalu bisi mimpi meda laki iya berinau tak berekak enggau nyumbuh. Besai nyumbuh nya dipeda iya dalam mimpi iya. Orang nadai ga dipeda iya ngerara seduai nya tadi. Chemegi iya enda nemu daya agi ngerara seduai ke berekak ngemendar nya enggau pangan diri dalam mimpi iya. Iya pan lalu nyerauh manjung minta tulung orang ngicha ke orang nya bisi ninga. Iya ke manjung nya tadi lalu terus datai ke menua ninga chemegi tak manjung weh dia indai iya enggau entua iya santih pan ngenyut kenyit sereta lalu ngabas iya nya tadi. Datai ba chemegi dia seduai meda chemegi agi seseput. Nya peluh. Apu lapa dindu lapa dindu lapa diasi ku indai iya lemuni. Nama ti ngachau deh anak ku iya ga nanya chemegi. Chemegi tu bedau tentu ulih nyaut agi seseput. Nama bisi mimpi rawan dia pia endo. Ku Santih ga nanya iya. Kira ka seput inya lantang kini. Nya baru Chemegi lalu nudok kediri. Indai iya Lemuni enggau entua iya Santih lalu dudok nunga iya dia. Nyadi apai iya enggau entua iya mutik nadai dia lebuh nya laban seduai iya nya nginau jelu din. Di umai sebelah umai din seduai nya tadi sebelah tanah din. Ya nya alai nih nemu kitai kini ke ku iya cherita tu tudah chemegi mimpi iya nyuna manah pasal laki iya ke ngagai menua orang di Sungai Resak ba Rumah Japang. Nemu meh nya alai anang enda ingat au kita mending ka. Tusun ti ke 14 nyin ila. Okey. Jadi diatu besara dulu kitai mupuk aku nganti kitai ke betemu baru ninga ka cherita chemegi kitai tu. Bah kini ke tunga chapan deh. Nyu nadai da dinga agi chapan nya tadi. Kada nya ulih pulai ila tudah chapan nya. Ya. Sampi ka nya ulih pulai meh ti anak pulai ni ne tusah. Tudah berinau meda nama nya chapan nya nadai ayan. Ya nangka tu au kitai ka sekali tu ba tusun ti ke 13 tu nganti kitai ke betemu baru. Ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda ku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kau. mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai ber.